Tseem kws kuv haus cawv thiab no los? Kuv tua koj tuag mus saib. Paj Thaum, koj los lawm muab nyiaj mus yuav cawv saib, cawv tas lawm. Thaum, puas tas Laus Pav twb muab 200 rau koj yuav lawm ne? Laus Pav 200 ntawd, txaus kuv ib tsab ntawm no xwb na, twb haus tas na. Muab nyiaj los, muab nyiaj mus yuav cawv, cawv tas na. Thaum, koj txhob haus cawv, tseg nyiaj yuav zaub no thiab mas. Koj puas muab los? Thaum, mam muab, laib 100 xwb os. Ua cas tau 100 xwb no? Koj twb nqa 200 ne. Tag kis koj tsum ua zog kuv yuav cawv lawm na. Thaum, noj mov. Ua cas muaj mov xwb tsis muaj zaub no? Thaum, koj twb nqa nyiaj mus haus cawv tag ces twb tsis muaj nyiaj yuav zaub noj li os. Koj ua mov koj tseem tsis nrhiav zaub, koj tseem kws kuv haus cawv thiab no los? Kuv tua koj tuag mus saib. Kev dua twg ne? Ib ntsis koj los mas kuv xa koj ceg los ntho na, niag poj niam txhob txhiaj. Yawm nkawm Laus Pav. Niam dais, koj tuaj los? Koj tuaj muab tsi os? Kuv tus txiv haus cawv qaug, kuv tus txiv muab kuv ntaus ntaus, kuv tsis muaj chaw pw, kuv xav tuaj thov koj tsev pw ib hmo. Ov, li puas yog? Ua li mas tau kawg mas, kuv tsev los tsis muaj neeg, kuv tig tug xwb ces nrog kuv pw ib hmo kuj tau mas. Ua li ua tsaug koj na. Ua li wb mus tsev os. Niam dais, kuv tsev kuj tsis muaj neeg thiab ces koj pw sab saud kuv mam pw hauv no. Yawm nkawm Laus Pav, es nej chav da dej nyob twg na? Ov, koj tsis tau da dej puas yog? Es koj twb tsis nqa khaub ncaws ne? Tsis ua cas, thaum kuv poj niam yuav khiav mus nws tshuab cov khaub ncaws nws twb nqa tsis tas ces kuv mam nqa rau koj hloov os. Ua tsaug. Niam dais, koj lam hnav nws cov khaub ncaws uas thaum nws mus nws tsis nqa na. Tsis ua cas li os, ua tsaug. Ces koj mus hov lawm tod koj lawm nraud ces chav da dej nyob nraud os. Yawm nkawm Laus Pav, es kuv pw saum no los? Yog niam dais. Ub, niam dais no ua cas zoo nkauj luaj los yawg dais tseem tsis hlub thiab ne? Muaj txoj hmoo yog yus tau mas.